il faut que je vous parle d'un jeu. Un jeu qui m'a hanté, intrigué, presque obsédé. C'est un jeu où chaque combat peut être le dernier, où l'océan avale les âmes et où la mort est une descente réelle, brutale, vers l'oubli. Ce jeu, c'est Deep Woken. Et plus je jouais, plus une question me rongeait. Qu'est-ce que c'est que cet univers? Pourquoi ce monde est-il aussi brisé? Qui sont ces dieux? Pourquoi la mort ne mène-t-elle plus à l'au-delà? Pourquoi tout semble au bord de l'extinction? Alors j'ai creusé, j'ai cherché, j'ai lu tout ce que je pouvais, et ce que j'ai découvert dépasse de loin ce que j'imaginais. Deep Woken, c'est pas juste un jeu, c'est un chant tragique, un mythe fracturé, un monde qui se souvient encore de ses blessures. Et aujourd'hui, je vais vous raconter son histoire. Fermez les yeux, écoutez le vent, oubliez la surface, on plonge. Notre plongée commence au nord, sur les terres brisées de Seltor. Imaginez une civilisation antique bercée par la magie et la connaissance. Une société qui communiait avec les courants, lisait l'avenir dans les astres et sculptait des temples dans la roche elle-même. Seltor, c'était ça, un peuple de sages et d'arcanistes. Mais quelque chose a mal tourné. Une guerre oubliée? Une trahison? Les ruines ne parlent plus, mais elles pleurent, littéralement. On dit que certaines pierres de Seltor sointent encore les larmes de ceux qui ont vu leur monde sombrer. Aujourd'hui, ce qui reste de Seltor est en ruine. Des bibliothèques effondrées, des tours noircies par le sel, et des échos portés par le vent. Certains prétendent que des esprits hantent encore les sanctuaires. D'autres parlent de rituels interdits, de pactes passés pour sauver leur savoir. Mais dans Deep Woken, le savoir a toujours un prix. Et Seltor l'a payé, jusqu'au dernier. En partant vers l'ouest, on atteint Etris, la capitale. Une cité bâtie sur l'ordre, le contrôle. Les rues y sont propres, les gardes y sont nombreux. Tout semble sous contrôle, en apparence. Mais quand on gratte sous la surface, la façade se fissure. Etris vit dans la peur. Peur des vagues, peur des abysses, peur de ce qu'ils ne peuvent plus ignorer. Les profondeurs ne sont plus un mythe. Le roi d'Etris, une figure isolée, n'est plus qu'un spectre politique. Les vrais maîtres sont les guildes. Le gouvernement contrôle les ports, mais parle secret. Et dans les recoins sombres de la ville, on parle de projets interdits, de soldats modifiés, de recherches occultes. Etris est le cœur d'un monde mourant, qui bat encore, mais pour combien de temps? À l'est, sur les hauteurs gelées, s'élève le temple de la Lame. Ce n'est pas une forteresse, c'est un monument au silence. Là-bas, les disciples de la Lame s'entraînent dans un calme presque religieux. Chaque coup porté n'est pas un geste de guerre, mais une question posée à l'univers. Pourquoi se battre? Pour qui? À quoi bon préserver un monde qui tombe? Le temple n'a pas les réponses, mais il forge ceux qui les cherchent. Les maîtres y sont rares, les élèves encore plus. Chaque duel est un rituel, chaque mort un sacrifice. On dit que ceux qui atteignent le sommet du temple peuvent entendre le chant de la mer, à l'envers. Puis vint Érisia, terre sauvage, terre de l'oubli. On y envoie ceux qui n'ont nulle part où aller, mais c'est là que beaucoup commencent, ou finissent. La végétation y est épaisse, agressive. Les ruines sont partout, trop nombreuses, trop anciennes. Il y a eu un peuple ici, autrefois, peut-être plusieurs, mais ce qu'ils ont laissé derrière eux ne veut pas être trouvé. Érisia cache des monstres, pas seulement des bêtes, mais des erreurs, des expériences, des tentatives de contrôler ce qui ne peut pas l'être. Et chaque pierre retournée semble poser la même question. Est-ce qu'on mérite de survivre? L'île d'été contraste brutalement. Soleil de plomb, sable blanc et une armée silencieuse. Ce n'est pas une station balnéaire, c'est un terrain d'essai, une base militaire déguisée. L'élite y teste de nouvelles armes, de nouvelles disciplines. Mais certains murmurent que tout ça n'est qu'un leurre, que les vrais projets se passent sous terre, que des alliances obscures y sont nouées avec des entités venues d'ailleurs. L'île prépare quelque chose, et ce quelque chose ne viendra pas par la mer. Dans les Songseeker Wilds, la nature chante, littéralement. Chaque arbre vibre, chaque souffle d'air a une note. On y trouve les restes d'un peuple qui communiquait par la musique, par l'âme. Ces terres sont maudites, non pas par une malédiction visible, mais par l'oubli. Ceux qui y vivent perdent leurs souvenirs, leur nom, leur but. Mais certains cherchent à déchiffrer les chants, car on dit qu'un jour, une mélodie pourrait réveiller ce monde,
ou le détruire. Et enfin, il y a les profondeurs. Ce n'est pas un lieu, c'est une punition, une seconde mort, un enfer d'eau noire et de créatures qui ne devraient pas exister. Personne ne revient des profondeurs intactes. Ceux qui y tombent longtemps. L'espace y est tordu, le temps brisé. Les souvenirs deviennent des pièges. On y entend des voix, parfois les vôtres, parfois celles de ceux que vous avez perdus, parfois autre chose. Car au plus bas de ce monde, quelque chose vous regarde. Deep Woken, c'est pas un simple RPG, c'est une métaphore, un monde qui te juge, qui te met à genoux pour voir si tu te relèves. Et si tu comprends ce que te racontent les ruines, le vent, l'eau, alors tu es peut-être prêt. Parce que dans Deep Woken, on ne respire pas l'air, on apprend à respirer l'eau.